Deri óre foóla zagói. Zete dhal boni tíyaiyé híte jonnot hamadde. Tuáñr dóil manúic Mogor híte jonnotor acá gorédde, Allar acá gorédde no, giya, auzubillahi minash shaitanir rajim, koumor acá gorédde no, Allar acá gorédde. Tuñí yó tar dóil manúic. Tuñí tar fúañti zuwai no. Tuñí tar fúañti zuwai no. Tar fúañti zuwai no yó dóile tuñí tare modot goró. Dabai do, bát do, faní do, soil do, rañdí do, gaa sibi do, ítare mozbut bano, doromoró bano. Tuñí yó bono, taráttu cíkiyóre. Ói Arkanor zobinor mazé asó de gura gura masum baiccá ókkol, dhoóñr dhoóñr manúic ókkol, sinta goríyore kiccú kul no faiba, moot bicí dhake, moot bicí dhake tuáñr hansabar gurar mazé. Aijjó sinta gorór no, 25 Agost 2016, 2017 lóta, aijja 10 bosór, 12 bosór fán tuáñtte aijjó sinta goijjá no, tuáñr fuaindóre ki diba, tuñí ki goríba, ar ho bosór goríba? Yá ót fon né? Yá goró na uldha? Zetará uldha goijjó, hítara yá goró na uldha? Tuáñre basar de hon íba soóna. Allah de basoinna, tuáñr muúntu dhal boni tíyaiyé de íba hon soóna aijja. Endilla woktót tuáñra dekór, Mangalattú, tuáñrattú bídiyo ókkol tuáñrar muúntu muúntu aiyér din tuáñra dekór. Mangalattú kédaiyóre Aboijjabara loi zargói, Aboijjabarattú kédaiyóre Ringadon loi zargói. Hone? Rohingya báiyain. Ziíne tuáñra ziínor acá no goró, ziíne tuáñra hoilá de mane uggúa duwá maincé thus thas gorédde, hoilá de mok dat de yían. Ek dinolla ók, ek góntalla ók, ek saatolla ók, tuáñrare basai loinna, Allah asé de, Allar iye nosurot goróinna di feçáiye, hijrot goróinna di feçáiye. Hijrot goróinna di feçáiye de, hítarar fúañti tuáñra nosurot goródde óile Allar modot lamibó en hoódde. Zará hijrot goijjé, hítarar fúañti tuáñra nosurot goró. Allar modot hétokkónolla aibó de. Ó Arkanor zobinot asó de maa boinain ókkol, manúic ókkol. Sobsete behétor, behétor dindar bonibá de tuáñra. Fuain ókkol, fuaindór maa ókkol. Bafe zodi uldha goillé yó ze basar, hone basar, ítare fana do. Allaye basaibó, tuñí hítare fana do. Za niki tuáñr koumore basaibálla duñrer. Ítar foti tuñí táko. Guñça koum tíyatti, ehónor woktór mazé guñça zat tíyattu gairot aiyón sa. Moge uikká bekkúa kontrol gorí baade, hótom goríyore. E woktór mazé ikká aiccé de. Eçé tuáñr góror bútore aiyóre Mogó hol holadde. Tuáñr zobine keéngorí bordac gorér, eén ottór mazé RSO-r fuainde zodi se hoó zaga yiánor mazé. Iín agoré RSO noó, kéyal gorá foribó, agor RSO noó, iín Damic. Iín agoré RSO noó, buzí fara foribó. Ziín 94-ot uiththíl de RSO noó, ítara din loi giyíl de. Hétolla zan dibolla giyíl de tuáñlla. Ehón iín nái. Iín Damic uiththé de. Únte hoggúa furan RSO-r boitta, hoggúa Damic neeli neeli kune kune tíyaiyé, híine dola goríyore manúic iínoré loiyóre iín gorédde. Iínor foti tuáñrar neta ókkol bekkún asé de. Ze netare tuáñra salam gorór, bad dór, aile ijjot gorór. Soóna manúic netare bad der de íba hoón, netare ijjot gorér de íba hoón, ke hone ijjot goijjé de, manúic íte honna tuai soóna. Íte honna tuai soóna, netare hone ijjot goijjé de. Duniya yiánot nofa nuksan kiyóre kiyé di no fare, Allattú magiyóre goró nofa nuksan. Allattú magiyóre goró. Tuñí uggúa zodi osira ibarot dóile, añárar oçé uggúa manúic basibó. Kiyá aziya guñça 5 din, 4 din fán Laldiya mazé sairó dahottí but loiyóre, dhoóñr dhoóñr but loiyóre maredde. Laldiya mazé añárar báiyain asé buli hoiyóre. Aij take no tók, no táile hítara maredde, asé buli hoiyóre maredde. Toi iín háram kur ókkol né, nosol hóraf maincór fuain sain né, boniyat hóraf maincór fuain sain né, tuáñttú buzí fara foribó.